Perjalanan rintik hujan. Dahulu kala, di langit, hiduplah sebuah tetesan hujan kecil bernama Rainy di dalam awan besar. Suatu hari, Rainy dan teman-teman awannya penuh dengan air. Mereka jatuh dari langit. Rainy jatuh ke bawah, angin mendorongnya. Rainy mendarat di tanah dan bergabung dengan tetesan hujan lainnya. Rainy masuk ke dalam tanah. Itu membantu tanaman. Rainy mengalir di sungai. Rainy juga masuk ke dalam tanah. Rainy menunggu di dalam tanah. Orang-orang meminumnya dari sumur. Rainy belajar bahwa air itu penting. Air membantu kehidupan di bumi. Dan begitulah perjalanan Rainy menunjukkan bahwa air itu berharga.